Azul. Akka tettwalim, uqbel ad yebdu lmatch, uqbel ad yebdu lmatch, déjà tebda tmeɣra dakini. Incallah kan ad tsawi la JSK. Aṭas n wid i d-yeffɣen. Ad zegreɣ. Ad zegreɣ. C'est dangereux. C'est dangereux. Yeḥma. Init-iyi-d kan, wid i d-ikecmen akka tura, init-iyi-d ma tsellem-d ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. Anwa i d-ikecmen, init-iyi-d kan ṣṣut ma yeffeɣ-d bac akken ad d-nawi ɣef l'ambiance akini. Est-ce que vous bien le son? Voilà. Lḥedd. Ad ẓewreɣ lǧiha. Akkagi. Aql-aɣ tlemmast n temdint n Tizi Uzzu. Ad tettwalim. Une grande ambiance dakini, la ville Tizi Uzzu. Wid i d-iruḥen ar dakini bac ad walin le match. Init-iyi-d le son, si vous me recevez bien. Le son, le son. Init-iyi-d le son, ma tsellem-iyi-d mliḥ neɣ xaṭi. Ha-tt-a terbaɛt akini. Yiwen. Yiwen. Le son 5 sur 5. Tanemmirt-ik, a Babouche, Bilal Babouche. Anda-k a Brahim? Brahim Babouche ur d-yettbin ara ṣṣut-is. Ṣaḥa deg-k. Il faut faire attention, hein. Un accident est si vite arrivé. Il faut faire attention. Non. Tura ad yebdu lmatch. Normalement, yettɛeṭṭil ad yebdu lmatch. Oui, mazal-d 10 dqayeq. Voilà. Voilà. L'ambiance à Tizi Ouzou, uqbel ad yebdu lmatch, hein. Voilà. Ambiance extraordinaire. D lfal, inchallah, d lfal bac ad terbeḥ la JSK. Akka tettwalim. Dakini, ad uɣaleɣ syihin. Incallah, incallah. Tlata, ha? Incallah, incallah. Allah. Aql-aɣ srid di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu. Atan ttɛeddayen-d, leḥḥun-d. Finalement, l'écran géant atan i Buxalfa, i la gare n Buxalfa. Ar din i ttruḥun akkit warrac-agi, ilemẓiyen akini, bac ad walin lwaḥid lmatch. Ṣaḥit. Aya. Sin, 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 sin. Sin, incallah. Ibuḥra-d lḥal kra dakini, ha? La, ça va. Mazal kra n ddqayeq, ilaq ad nruḥ ad nwali lmatch. Voilà. Incallah, acḥal, acḥal? Acḥal n score, acḥal n score? Très bien. Ṣaḥ. Ṣaḥ. Aywa. Ṣaḥ. Atan. Teslem-d i ṣṣut neɣ xaṭi? Qrib ad yebdu lmatch. Ad iɛeddi syihin. Acḥal le score? Le score? Azul. Ẓẓuɣen-iw. Le score. Deux. Xuṣṣen itrakturen. Awah. Tura nruḥ ad nwali lmatch. Donc voilà l'ambiance uqbel ad yebdu lmatch, twalam-d. Voilà. Voilà l'ambiance i la ville de Tizi Ouzou. Lketṛa n warrac inna-nneɣ rezzun ɣer la gare n Buxalfa, dinna ara yili un écran géant, anda, voilà, ad d-ḥeḍren timlilit lwaḥid. Umbeɛd, ncallah, ma terbeḥ la JSK, ad d-alin akkit, ad xedmen dakini une grande fête. C'est déjà une grande fête. Akka tettwalim. C'est déjà une grande fête. Voilà. C'est bon. Mazal, mazal rennun, tteddun ar duksa. Voilà. Centre-ville. Vraiment, yeqqur. Voilà. Donc, akkagi. Tura ad aliɣ dinna d Eucalyptus, usawen akini. Xedmen lubrid. Tura ad yebdu lmatch dakini. Match Eucalyptus xedmen un grand écran, mbeɛd yesɛa cwiya tant que d-yeɣli ara ṭṭlam, c'est un problème. Normalement, mlalen-d dakini. Acu xedmen un grand écran dakini. Eucalyptus. Akka tettwalim dakini. Un grand écran. Ad nwali kan di lɛid. Voilà, d akka ara walin lmatch ensemble. Di lɛid. Ad nṣewwer kan di lɛid ciṭuḥ. Umbeɛd ad nuɣal ar dakini. Ad nawi ɣef winnas. Ad nawi ɣef lmatch akini. Amek i twalam? Donc, akkagi. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna ar tufat.